Укытыусы дөньялағы иң изге, иң мәрхәмәтле һөнәрҙәрҙең береһе. Балаларға белем, нур таратыусы, уҡыусылар күңеленә ғилем урлыҡтарын сәскән изге, яуаплы һөнәр эйәһе. Ул һүнмәҫ шәм, үҙе янһа, башҡаларға ла яҡтылыҡ һибә. Гүзәллекте, һәр һоҡланғыс күренеште айырым күҙлек аша баға белгән Зиләрәне Биүлина уҡыусыларға белем таратып ҡына ҡалмай, матурлыҡҡа ла ылыҡтыра. Тирә-яҡ мөхитте яратыусы, күҙәтеүсе кеше булараҡ, уның төрлө сәйәхәттәр ваҡытында төшөргән фотоһүрәттәре бигерәк тә һоҡланғыс килеп сыға. Фотоға төшөрә башлауы мына ошо сәскәләргә бәйле. Сөнки сәскә үҫтерергә яратам баҡсала. Һәм беренсе фотоларҙы эшләй башлағанда, әлбиттә, ул сотовый телефонға эләкте. Һәр бер сәскәнең ҡасан атҡанын көтөп, шул сәскәләр атҡандан һуң, шул сәскәнең үҙен ҙур планда алыҫтаныраҡ иттереп тә ошо тәүге фотолар минең сотовый телефонда булдылар. Һуңынан был фотолар йыл һайын сәскәләремде үҙгәртеп, адам төрлө сәскәләр сәсеп, төрлө кадрҙар йыйып, ҡараһам, 100-дән ашыу фото уже йыйылған ине. Һәм һуңынан, әлбиттә, бына фотоаппаратҡа күскәс тә был эшемде дауам иттем, сәскәләрҙе үҫтереүемде лә дауам итәм. Алла бирһә, эксперимент дауам итә, төрлө сәскәләр, төрлө төҫтәр. Бер мәлде сәскәләрем минең күбеһенсә һары төҫтә була торған ине, значит, һары төҫтө яратҡанмындыр инде. Менә хәҙер ҡыҙыл төҫтәр, күк төҫтәр, фиолетовый, алһыу төҫтәге сәскәләр, то есть төрлөләндерергә яратам. Һәм фотоға төшөргән ваҡытта, әлбиттә, мин сәскәнең үҙен генә түгел, сәскәнең үҙен генә төшөргән ваҡытта ул ҡаҙыр ҙур иттереп сәскә фотоға төшөрөп, мин аны айырым альбомдарға ҡуйып барам. Минең баҡсамдың сәскәләре тип, вот унда ул ҙур кадрҙар кәрәк була. Күберәк ваҡытта баҡса фонында, мына бигерәк тә баҡса фоны матур була. Әгәр дә йәйге йәшеллек ҡаплаған мәлдә төшөрәм, унда баҡса фоны эләгә. Ул кадрҙарҙы ла бик яратам. Сөнки мына беренсе булып атҡан пион сәскәләре, улар шундай күркәм, күпереп сәскә аталар. Уларҙы ҡайһы ниндәй генә кадрҙа, ниндәй генә режимда төшөрһәң дә, улар бик иң выгодный, наверное, кадрҙар булалар. Сөнки күпереп сәскә атҡан мәле бигерәк матур. Аҡ төҫтәге пиондар, алһыу төҫтәге пиондар һәм көрән төҫтәге, мына 3 төрлө пионым бар. Һәм ҡайһы бер кадрҙарҙы эшләгән ваҡытта яратам инде зәңгәр күк фонында төшөрөргә. Ул осраҡта ошолай итеп фотоға төшөрәм. Һәм әлбиттә сәскәләрҙе генә түгел, мына был баланың да минең күп кенә кадрҙарға инде сәскә атҡан мәлендә, япрағын ҡуйып бөткән мәлдә, ҡыш башланған мәлдә төшөргәнем бар. Мына бында емешен биреп торған ваҡытта тоже бик матур кадрҙар һайларға була. Күк йөҙөндә төшкән фотолар бигерәк тә сағыу килеп сыға. Сөнки ҡыҙыл төҫтәге емеш һәм күк йөҙө, зәңгәр күк йөҙө бигерәк матур, икәүһе бергә матур күренә. Тәбиғәттең үҙенә генә хас ҡанундары, ундағы күренештәрҙең күп төрлөлөгө һәм бер-береһе менән бәйле булыу хаҡында бәйән итә автор үҙ фотоһүрәттәрендә. Бында тәбиғәт тә, уның айырылғыһыҙ өлөшө булған кеше лә бар. Йыл миҙгелендә булған күренештәр, ямғыр тамсыһы, япраҡтарҙағы ысыҡ, ҡар бөртөгө. Тәү ҡарамаҡҡа ябай булып күренгән төтөн дә үҙенсәлекле сағылыш таба. Нәзәкәтле бал ҡорто, сәскә атып килгән нәфис гөл, һыу ағышы, ҡояш ҡалҡыуы, һәр нәмәнең тылсымлы мәле була, ти фотограф. Ҡайһы берҙә урманда йөрөгәндә бигерәк тә, хатта ятып фотоға төшөргәндәрем дә бар. Унда бигерәк тә матур кадрҙар сыға. Төшөрә башлаһаң, шулай фантазия төрлө, ниндәй ракурста һәйбәтерәк сыға, уже эҙләй башлайһың. Был яҡта төшөрһәм, был яҡтан төшөрһәм. Мәҫәлән, ошо уҡ алмағасты мына сейәләр фонында ла төшөрөргә була бит. Анда ул бөтөнләй икенсе төрлө күренәсәк. Ғаиләлә, туғандар, улар яраталар минең фотоға төшөргәнемде. Тем более, өйҙөң эсендә лә бит мин күп кадрҙар табам. Мин тәҙрәнән тороп та төшөрәм. Ана выставкалағы булған случайный гость, ҡыҙыл туш турғай ултыра. Ул бер генә кадр эләкте миңә, случайно бер генә кадр эләкте. Ләкин миңә ул ныҡ оҡшай ул кадр. Икенсе тапҡыр уже мин кадр эшләй алманым, осоп китте. Быйылғы йәйге ямғырҙарҙы мин тәҙрә аша төшөрҙөм. Именно тәҙрәнең быялаһына ул күмәк булып тамсылар төшөп торған, үҙемә лә бик оҡшай ул кадрҙар. Именно өйҙөң эсенән төшөрөлгән кадрҙар. Һуңынан балконға сығып, мына беҙҙең алда бит океан һымаҡ, диңгеҙ һымаҡ һыу ятты. Унда нисек иттереп кешеләр бер-береһенә атланышып сығып барғанын, йәки машиналар нисек һыуҙы фонтан һымаҡ сәсрәтеп үтеп барған, күп кадрҙар эшләнем балконда торған көйөнә. Берәүһе лә ҡаршы килмәйҙәр. Миңә даже үҙемдең малайым мына ошо выставкаға ҡуйған фотоларҙы һайлашты. Минең меңәрләгән фотолар бит инде, именно һәйбәт фотоларҙы бит һайларға кәрәк, һайлай белергә кәрәк. Ул һайлашты. Һуңынан исемдәрен ҡушҡан ваҡытта ла мына ҡайһы бер исемдәргә риза булмайынса, ул үҙе тәҡдим итеп, ҡайһы бер исемдәрен төҙәтеште.
Ягъни гаиләле ыңгай карайдар. Һәвәскәр фотографтың күргәҙмәгә сығарылған эштәре араһында беренсе кадр тип аталғаны ла бар. Унда Зиләра Нәбиуллина иәненең тәүге тотҡан балығын һынландырған. Ысынлап та ул балығы ла бик ҡыҙыҡ килеп сыҡты. Сөнки ул шул йылы балыҡ менән шөғөлләнә башланы, балыҡ тотоу менән, балыҡ алып килгән өйгә. Һәм мына минең балығым, ҡайҙа тығырға белмәй был балыҡты. Һәм мин әйтәм, әйҙә фотоға төшөрәбеҙ тагда ул балыҡты. Мына шулай иттереп ул беренсе кадр барлыҡҡа килде. Уның да беренсе балығы, минең беренсе кадрым. Йәйен, ҡышын, һауа торошо ниндәй булыуына ҡарамаҫтан тәбиғәт ҡосағында ял итергә, төрлө матур мәлдәрҙе төшөрөргә яратам, ти фотоһәүәҫкәр. Буш ваҡытымда тәбиғәткә, һыу буйҙарына ынтылам, урман ҡырҙарҙы иренмәй йәйәү гиҙәм, тип бүлешә. Уның күп кенә кадрҙарында тыуған яғы, Әбйәлил районының тәбиғәтен күрергә мөмкин. Әсәй, өләсәй, апай, һеңле булараҡ ул тәү сиратта үҙенең күп һанлы туған тыумасаһын да төшөрә. Ғаилә байрамдарында, тәбиғәт ҡосағында ял иткән саҡтағы шатлыҡлы, иҫтәлекле һәр минутты тотоп алырға тырыша. Фотоаппарат уның айырылғыһыҙ юлдашы. Бар гүзәллеккә, һәр һоҡланғыс күренешкә айырым күҙлек аша баға белгән Зиләра Вари ҡыҙы яратҡан шөғөлөнән кинәнес һәм рәхәтлек таба. Төп профессияшым уҡытыусы. Ул физик эш түгел бит инде, умственный эш тип атала. Шуға күрә баҡсаға килде ниһә, мин бөтә донъямды онотоп, ошо ерҙәге эш менән үҙемә көс алам, мин ял итеп ҡайтам. Хәҙерге көндә ошо сәскәләр төшөрөү, тәбиғәтте төшөрөү һәм башҡа әйберҙәрҙе төшөрөү менән ҡыҙыҡһына башлағас, әлбиттә был фотоға төшөрөү, ул мораль яҡтан, наверное, күберәк миңә кинәнес китерә. Сөнки ниндәйҙер бер хобби булырға тейеш кешенең. Менә мин аптырай торған инем, олоғайғас, пенсияға сыҡҡас, мин нимә эшләрмен икән тип. Иртән тороп эшкә сарпмайһың бит инде. Ниндәйҙер икенсе бер үҙеңдең күңелең өсөн эш кәрәк. Әлбиттә, өйҙәге эштәр менән дә булырға була. Сөнки ҡатын-ҡыҙҙың эше тауыҡ сүпләһә лә бөтөрлөк түгел. Ниндәйҙер вот күңел өсөн һәм йәшерәк саҡта бәйләп тә маташтым, китап та уҡып нитергә була, ваҡыт үткәрергә була. Минең бына ошо фотоаппарат менән ҡыҙыҡһыныу килеп сыҡҡандан һуң мин аңланым инде хәҙер. Ысынлап та был һиңә мораль яҡтан кинәнес китерһә, икенсе яҡтан ошо матурлыҡты ала белеп, шуны күрә белеп, төшөрә белеп, мына был выставканан һуң бигерәк тә мин шатланам, ҡыуанам. Кешеләр әйтте ниһә, мына шул кадрығыҙ бигерәк тә матур булған, шул кадрығыҙ уңышлы булған тип әйтһәләр, мин уже хәҙер икеләс тә шатлыҡ кисерәм инде. Бик оҡшай һәм үҙемә мораль яҡтан тыныслыҡ табам. Зиләра Нәбиуллина тормошта яуаплы, изге уҡытыусы һөнәрен һайлаған. 20 йыл күренекле Сибай гимназия интернатында уҡыусыларға химия фәненең нескәлектәрен өйрәтә. Әлеге көндә ҡалабыҙҙың Раматан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейында уҡыта. Мәғариф өлкәһендә эшләү дәүерендә ул Рәсәйҙең иң яҡшы уҡытыусылары конкурсында еңеп, президент грантына ия була. Тәжрибәле, юғары категориялы уҡытыусы, Рәсәй Федерация мәғариф өлкәһенең маҡтаулы хеҙмәткәре исеменә лә лайыҡ. Зиләра Вариевна минең өсөн бик яҡын кеше булып сыҡты. Беҙҙе 8-нсе кластан уҡыта башланы һәм электән мин мәктәптә күреп йөрөй торғайным һәм ул миңә бик оҡшай торғайны. Тиҙерәк химия дәресен үткем килде. Химия үҙемә бик ныҡ оҡшай. Шунан Зәүрин дәрес уҡытыу буйынса бик шәп. Ул Россия, Башҡортостан буйынса ла бик көслө уҡытыусы тиҙәр. Сибайҙа кемдән ниндәй баланы һорағанды бит бөтәһе лә Зиләра Вариевнаны белеп торалар. Зиләра Вари ҡыҙы менән беҙ башҡорт лицейында бергә эшләйбеҙ, бер коллективта эшләйбеҙ. Һәм мәктәптә ул танылған уҡытыусы, уҡыусыларға бик төп белем бирә, уҡыусылар уны бик ныҡ ярата, эшенә бик етди ҡарай. Бөгөнгө фотокүргәҙмәлә беҙ уны икенсе яҡтан астыҡ. Уның бик матур фотоһүрәттәрен күреп хайран ҡалдыҡ һәм беҙ уға ижади уңыштар теләйбеҙ һәм рәхмәт белдерәбеҙ беҙгә ошо тормошто матур яҡтарын сағылдырып фотоһүрәттәр аша күрһәткән өсөн. Бар ғүмерен уҡытыусы һөнәренә бағышлаған Зиләра Нәбиуллинаның архивында бихисап уҡыусыларының фотоһүрәттәре бар. Фотоальбомды ҡулға алған һайын ҡасандыр кисергән бәхетле лә, сихри ла минуттарға, иҫтәлекле ваҡиғаларға әйләнеп ҡайтырға мөмкин, ти ул. Беҙ уны бик яратабыҙ, хөрмәтләйбеҙ. Ул беҙгә бик төплө белемдәр бирҙе. Беҙ шуның өсөн уны бик яратабыҙ. Зиләра Вариевна беҙҙе 8-нсе кластан уҡытты. Ул алсаҡ уҡытыусы. Ул минең иң яратҡан предметымдан уҡыта. Шуға ла хөрмәт итеп беҙ уның выставкаһына килдек. Был выставкала уның
туган ягының фотолары бар. Үзенең тугандарының фотолары бик тә күп. Әлбәттә, һәрбер кешенең үзенең туган төяге була. Зиләра Валиевна үзенең фотолары аша безгә туган төягын күрәткән, яраткан, яшәгән урынын, бала сагының фотоларын күрәтләгән. Тышта төстәргә бай сагу көҙайы. Ошондай матур миҙгелдә кешелек донъяһы иң изге һәм иң күркәм байрамдарҙың береһе уҡытыусылар көнөн билдәләй. Был байрам һәр кем өсөн ҡәҙерле һәм яҡын. Сөнки һәр беребеҙҙең тормошонда мөһим урын биләгән, яратҡан уҡытыусыларыбыҙ бар.